Selamat bertemu kembali. Saya Shinsei Didik Waluyo. Pada kesempatan hari ini kita berbahagia. Kita ditemani oleh teman kecil kita, yaitu kita menceritakan bagaimana mengatasi anak dalam keadaan sering terjadi gangguan pilek karena alergi, batuk-batuk hanya karena alergi. Ini dengan cara Chinese medicine kita lebih mudah mengatasinya, yaitu misalnya terjadi gangguan pilek, ya kita bisa melihat di sini di pinggir hidung ini ya, kita bisa tekan. Ini ada rasa legok, kita putar-putar dikit sambil tekan kiri kanan ya. Nah, biasanya begitu kita ambil stimulasi ini kira-kira mungkin 5 detik ya, sampai 10 detik langsung dia bisa hilang, plong ya. Hidung mampatnya tuh hilang ya. Oke, kemudian untuk merawat seterusnya kita bisa lihat di sini, ini ada legok. Ini kita tekan ya. Nih di sini ditekan. Ini untuk menghilangkan kalau dia ada batuk supaya reaknya bisa keluar. Nah, selanjutnya untuk menjaga alerginya, sensitivity, kita bisa menekan-tekan di sini nih, ditekan. Nah, ini ya. Tuh. Kita tekannya bukannya tegak lurus ke sana, tapi ke sini, ke samping. Nah, kita tekan, jangan sampai anaknya ini kesakitan nangis. Memang ada rasa ngilu. Kalau dia ada gangguan nih di sini akan ngilu. Nah, bisa kiri atau kanan nih sama kita lakukan. Misalnya, kalau di sini dia ngilu, dia pasti alerginya ada di sebelah kiri. Kalau yang di sini dia ngilu, alerginya ada di sebelah kanan. Nah, kita tekan-tekan ini antara 10 sampai 20 detik sampai rasa ngilunya itu berkurang, cukup. Nah, ini kemudian kita juga bisa supaya dia lebih longsong ya, bisa lancar, kita bisa tepok-tepok di sini nih. Nih di tulang yang ada menonjol ini nih ya. Kita tepok-tepok gitu tuh. Ya. Nah, tepok-tepok bisa begini, tapi jangan sampai dia sakit. Nah, ini bisa 10 sampai 20 kali, ini akan menimbulkan rasa hangat. Selanjutnya, untuk supaya badannya lebih segar, nah di antara di sini nih, ya, ini kan tulang tengah, kiri kanannya tuh kita pakai tangan siksak begini nih. Tuh, seperti kita menghapus tulisan ya, kiri kanan. Tuh. Kalau ada gangguan dia akan merasa sakit. Nah, kalau dia sakit, tenaganya dikurangin sedikit. Nah, sampai dia rasa hangat. Nah, ini langsung cepat nih reaksinya nih. Langsung dia merasa enak, longsong. Nah, itu dulu ya. Terima kasih. Sampai jumpa kembali. Bye-bye.